Шьыжьнаҵы Аԥсны Афырхаҵа аинрал-леитенант Владимир Аршба иҳаҭгәын аҿы ашәҭқәа шьҭарҵеит ҳтәылахьчара аминистрреи аҳәынҭқарратә миграциатә еилаки русзуҩцәа. Анаҩс Аҟәа иҟоу Ахьӡ-аԥша апарк аҿы ибиуст аҟны ихырхәеит, ашәҭқәа шьҭарҵеит. Апатриот ду, арратә леишәа бзианы издыруаз, еснагь аԥсадгьыл амаҵ азура иашьҭаз, зхы иамеигӡоз иакәын Владимир Гьаргь-иԥа Аршба. Иара диит лаҵара 8949 шықәсазы. Ашкол аамышьҭахь қәҿиарала далгеит Қарҭтәи иреиҳаӡоу артиллериатә акомандаҟаҵаратә ҵараиурҭа, иагьианашьан алеитенант ичын. 1980 шықәсазы арратә маҵзура ихигон Германиа, уаҟа напхгара азиуан асоветтә ар артиллериатә арадиолокациатә гәыԥ «Рысь». Иара Афгантәи аибашьра далахәын, акырынтә аибашьратә еидысларақәа ихы рылаирхәхьан, ахәрагьы иоухьан. 1989 шықәсазы Владимир Аршба ирратә маҵзура анагӡаразы Аԥсныҟа дхынҳәит. Владимир Гьаргь-иԥа аибашьра Афганистан ихганы арратә маҵзура, арратә леишәа здыруаз, аҵара змаз, арратә маҵзура зегь зхызгахьаз афицер амаиорны аԥсуа армчқәа рҿы дааины иашьара иҩызараз дҳавагылоит, усҟангьы аиҿкаара иалагоит, аибашьра иалагаанӡа аԥхьатәи абаталионқәа реиҿкаара иԥхьагылаҩыз иоуп, абри иара Ҭбар Сергеи Платон-иԥа, Закан Нанба, абас ирацәаны аҷкәынцәа, Мираб Борис-иԥа Кьышьмариа, абарҭ зегьы ирықәшәоит, усҟантәи аамҭазы еиҿкаара иоуп, аҳәынҭқаррақәа шәышықәсала, зықьнашықәсала ар змоу ҳара мышқәак рыла иҳамыз, ҩымз-хымз рыла еиҿкааны, аӷа иҿагыларагь ҳақәшәап, раҟаҵәҟьа дзеиԥшраз абри ауаҩ ҳазҵаара ақәшәыргылозар, ари иахьа Владимир Гьаргь-иԥа илааӡаз, ажәла бзиа иалҵыз ауаҩы даҽакала дҟалар ауӡомызт, хымԥада, ԥхьагылаҩын. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан Владимир Аршба ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа бџьарла дырҿагылеит. Аԥсуа афицарцәа Гиви Агрбеи Вахтанг Цыгәбеи иареи Аҟәа ацҳа ҟаԥшь аҟны ахырӷәӷәарҭақәа реиҿкаара нап адыркит. Раԥхьатәи амшқәа рзы аӷа ақалақь даналахысуаз иԥжәаз абзарбзан ахәра инаҭеит, аха уи дааннамкылеит, иԥсадгьыл ахьчараҟны иуалԥшьа наигӡон. 1992 шықәса цәыббрамзазы Владимир Аршба диаган Гәдоуҭаҟа, инапгьы ианҵан Аԥсны аҳәынҭқарра арбџьармчқәа ркомандаҟаҵара, ианашьан аполковник ичын. Гагра ақалақьи араиони рхақәиҭтәразы имҩаԥгаз ажәылара далахәын. Анаҩс Аԥсны атәылахьчара министрс дҟаҵан. Ҳтәыла аҭоурых аҟны иара актәи атәылахьчара аминистр ҳәа даанхеит. Усҟантәи аамҭазы уи дарӷьажәҩан дивагылан аполковник Сулҭан Сасналиев. Владимир Аршба дрылахәын актәи Шроматәи, нас Хәажәкыратәи ажәыларақәа реиҿкаара. Ауаҩреи арра маҵуреи еицныҟәызгоз уаҩ иԥсын Владимир Аршба. Нас ус иҟоуп ауаа, абри арра маҵурада акы ыҟам, убри зегьы аҵагылазароуп ҳазҳәогьы, аха ари иаԥсуара, иуаҩра аԥхьа игылан, нас акәын арра маҵура. Амаҵура дуқәа ныҟәигеит. Владимир Аршба актәи аминистрс дҟарҵеит. Усҟан иикуаз, иишьҭуаз ҳагьааӡамызт, аха аԥхьатәи аштатқәа ҟаҵаны, аԥхьатәи арра, абри ар иеиԥшны иҟасҵоит ҳәа знапы зыркыз дриуан. 1993 шықәсазы Владимир Аршба аинрал-маиор ичын ианашьан. Уи ашықәс инаркны 96 шықәсанӡа арратә комиссарс дыҟан. 1996 шықәса инаркны 2004 шықәсанӡа атәылахьчара аминистрра аштаб хада аиҳабыс, аминистр актәи ихаҭыԥуаҩс дыҟан. 1998 шықәса рзы Владимир Гьаргь-иԥа далахәын, напхгарагьы азиуан Гал араион аҟны имҩаԥысуаз лаҵарамзатәи ахҭысқәа. 2001 шықәсазы дрылахәын Кәыдрытәи аиҩхааҿы имҩаԥысуаз ахҭысқәа. 2008 шықәса рзы Аԥсны Ахада Сергеи Багаԥшь иабжьгаҩс далхын Кәыдрытәи аиҩхаа аҩадатәи ахәҭа аҭарцәраан. 2009 шықәса инаркны 2015 шықәсанӡа аҳәынҭқарратә миграциатә еилакы аиҳабыс аус иуан. Ауаҩы иааӡашьа ауп ихаҵашьа. Абри иаб Жора дзысгәалашәаз, ауаҩы дшыуааӡо ауп дышхаҵахо. Ус баша хаҵара ҳәа ҟалаӡом. Жора иара дызхылҵыз арышаа есымша аӷьармацаҳәа, жәытәнатә аахысгьы аӷьараҳәа Аԥсны жәлар ирылагылан. 430 ззыҟоу арышаа рыхьӡала даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәоит. Абри иахьатәи ҳаиқәшәара абас еиҿызкааз. Владимир Аршба аибашьраан иааирԥшыз агәаӷьреи афырхаҵареи рзы ианашьоуп Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ ҳаракы, арбџьармчқәа рнапхгараҿы илиршаз аихьӡарақәа рзы Леон иорден ианашьоуп. Аинрал-леитенант Владимир Аршба иԥсҭазаара атәы узырбоз афотоҭыхымҭақәа рцәыргақәҵа еиҿкаан Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьратә фырхаҵара ахьӡ-аԥша амузеи аҟны, убасгьы аконцерттә программа еиҿкаан. Амра Зарандиаԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра.